بسم الله الرحمن الرحيم. Хаким, энди ауушханны ызындан, ёлгенни ызындан къаллай ахшы жумушла этерге болгъанын бир къауумну айтханса. Тилек этген эм садакъа. Садакъаны юч бёлюмге бёлгенсе: жарлы мискиннге берген, хоншугъа юлешген, жууукълагъа юлешген. Ма андан сора энтта да не ахшы жумушла эталлыкъма, къаллай ниет бла этерге керекме, мени ауушхан адамыма сууаплыкъ барырча? Былайгъа да къошуп, энчи. Мен, сёз ючюн, ма келтирип, межгитге ахча сала турама. Ниетими, эки ниетими бирге этерге боллукъмуду? Ма бу садакъаны сууаплыгъы, сёз ючюн, къарт анама да барсын, уллу анама, манга да, мени юйюрюме да жетсин деп, ол эки ниетни бир ниетге этерге жараймыды, жарамаймыды? Ма аланы ангылатсанг. Адамны, ёлген адамны ызындан этерге жарамагъан бир затла барла. Сёз ючюн, ёлген адам ючюн намаз этерге жараймыды? Жарамайды, дейле алимле. Нек дегенде, анга шагъат жокъду. Нек дегенде, ол адамны фарызыды, ол фарызны ол адам кеси болмаса этилмейди. Адамгъа ма муну этсенг, сау адамгъа ма муну этсенг, сууаплыгъы барды деген жумушла барысы да ёлген адамгъа сен атап эталлыкъса. Садакъа да, Къуран окъугъан да, аны ючюн деп, сёз ючюн, садакъа деген заманда садакъа ол къуру элтип хуржун берген, не билейим, аш-суу берген бла байланып къалмайды. Анда, сёз ючюн, элтип межгитге бердинг эсе, ниетинг бла, былайда ол сагъатла айтып къояйыкъ, ниетни, дейик, бир жумушха бир ненча ниетни сыйындырыргъа жарайды. Кесинг ючюн да, ёлгенлеринг ючюн да, аны ючюн да, муну ючюн да бир ненча адамны, дейик, ол жумушха байлап, былагъа садакъасы барсын деген ниет бла, сууаплыгъы барсын деген ниет бла этерге жарайды. Межгитде, сёз ючюн, газынамы тёленди, тогунамы тёленди, ууакъ-тюек жумушларынамы этилинди, ремонт керек эсе ремонтму этилинди, бир сыннган затын алышыргъамы керекди, андан тутуп, жарлылагъа юлюш чыгъарылады, алагъамы берилди. Барысы да ахшылыкъ, барысы да сууаплыкъды. Андан сора эл ичинде. Эл, хау, энди къайда этилсин, дейик, къайсы межгитде болсун. Элни ичинде, адамла жюрюген жерде, сёз ючюн, бир жолну бир къыйырын, бир кесегин не къаратдырдынг, табышдырдынг, кёпюр, суу бардыргъан, суу тартхан, акъылынга не зат келе эсе да, терекле салгъан, сууаплыкъгъа деп, ким кирсе, сюйсе да кирип ашасын деп, андан анга садакъа барып турлукъду. Тюбюнде шиндикчик салып, адамла айланнган жерде олтурургъа деп, салкъынлыкъ болурча, алайда келип олтуруп кетгенлери ючюн сууаплыкъ. Сабийлеге ойнасынла деп бир жерчикми къурадынг, качельячыкъла, учарча, сууаплыкъ. Сууаплыкъны санап турсанг, дунияла бир затны санаргъа боллукъду. Этдинг, андан санга да, ёлгенинге да, не ниет бла этген эсенг да, сууаплыгъы барып турлукъду. Аны ючюн бизни халкъыбыз жарсыугъа ол садакъаны былай бир такъыр кёрелле. Ол кенгди. Аллаху Субханаху Тааланы эм уллу ахшылыкъларындан бири ол садакъады. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Аллаху Субханаху Тааланы ачыуун садакъа ёчюреди, дейди. Бир хурманы къыйыры тенгли бир садакъа беригиз, дейди. Башха жукъ тапмай эсенг да, бир хурманы, финикни садакъа бересе. Аны сууаплыгъы окъуна Аллаху Тааланы аллында уллуду. Аны ючюн къаллай жумушну эталай эсенг да, бир шарт бла, Аллахны разылыгъы ючюн деп, Аллаху Таала буюргъан жумушладан эте эсенг, сени садакъангы чеги, къыйыры жокъду. Неде къолунгдан келе эсе да эте бересе. Сабийлени окъутургъа онгму тапдыраса, андан санга садакъа барады. Намаз этер жерлеринми къурайса бир жол къыйырында, андан санга садакъа барады. Аллаху Субханаху Таала ол эшикни алай кенг ачханды, Биз кесибизни къарангылыгъыбыз бла, ол кёзбауну къапханына тюшгенибиз бла, ол кенг эшикге сыйынмагъанлайына, аны къыйыры бла ётюп кетерге уллу къоркъуу барды жарсыугъа. Ол кенг эшикге кире билейик. Аллаху Субханаху Тааля чексиз рахматын ёлгенлерибизге да, кесибизге да берирча. Амин.